Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ма сярысь ивортомы туннэ, нырысь валтӥсез сярысь. Кызьы но кытчы кошкиз уксё миым? Кун Кенешын туннэ нырысьсэ элькун коньдэтъя мер кылзонъёс ортчизы. Коньдонэз уже кутэмзы сярысь ивортӥзы министръёслэсь ужзэс быдэсъясьёс. Азьланьтӥське «Мынам Удмуртие» радиоын ялэм академи кырӟанъя конкурс. Кырӟанъёсты ысыны луоз на гужем пумозь. Соос понна радио кылзӥсьёс куаразэс сётыны быгатозы. Улонысь кошкиз история тодосъя доктор, профессор Галина Никитина. Удмуртлык но тодос понна бадӟым ыштон. Галина Аркадьевнаез быдэс кунысь учёнойёс тодо но гажало. Кун Кенешын туннэ нырысьсэ элькун коньдэтъя мер кылзонъёс ортчизы. Кызьы но кытчы кошкиз уксё миым, ивортӥзы министръёслэсь ужзэс быдэсъясьёс. Кылзӥсьёс пӧлын профсоюзъёслэн, мер огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, пӧртэм ведомствоосысь ӧнерчиос но парламентэ пырисьтэм партиослэн азьветлӥсьёссы. Озьы ик котькуд улосчи аслэсьтыз юанзэ яке дэмланзэ вераны быгатӥз. Кун Кенешлэн сайтаз кылзонъёсты меӵак эфирын учкыны луонлык вал. Элькун коньдэтлэн кылем аре быдэсъяськемезъя юанъёсты, ӵектонъёсты ыстылӥзы электрон почта пыр. Йылпумъянъёс лэсьтӥсь министръёс соку ик валэктон сётылӥзы. Мер кылзонъёслэн валтӥсь ужпумзы — уксёез уже кутонъя тырмымтэосты шараян яке ватсэтъёсты лыдэ басьтон. Туэ бюджетъя калык кылзонъёс сӥзьыл ортчизы. Куд-ог дэмланъёс лыдэ басьтэмын, кылсярысь, гурт возёсъёслы юрттэт сётонъя. Банкъёс 15 процентъем кредит сёто, нош коньдэтысь субсидиос возёсъёсы бергес вуо. Дэмламын меӵак кусыпъёс радъяны. Гуртоос банкысь ик 5 процентъем кредит басьтыны мед быгатозы шуыса. Федеральный законодатель предусмотреть каремын, чтобы бюджетэз, кудӥз кутӥське выль и кудӥз уже отчёт мынэ, обязательно эскерыны, и эскерыны пырыны должны вань калык, вань избирательёс. Соин ик ми туннэ ортчытӥськом нырысетӥ заседание, кытын эскеромы, кызьы исполнить каремын бюджет 2016-тӥ арлэн. Дырызлэсь вазь куара сётон но открепительной удостоверениос уз луэ ни. Туннэ элькун парламентысь кунлэсьтӥськонъя но интыысь аскивалтонъя комиссиысь депутатъёс Кун Кенеше депутатъёсты быръён но Удмурт Элькунлэсь тӧрозэ быръён сярысь катъёсы воштонъёс пыртонъя катӵектосэз эскеризы. Выль ужкагазъя быръисьёс куаразэс сётыны быгатозы быръён нуналэ вуэм интыязы. Со понна интыысь быръёнъёсъя комиссие вазиськоно. Выльдӥськонъёсты кутыны чакламын федерал катэ воштӥськонъёс пыртэмен. Соосты Кун Кенешлэн вуоно сессияз 6-тӥ инвожое юнматыны чакламын ни. Тодады вайытом, Кун Кенеше но элькун тӧроез быръёнъёс туэ 10-тӥ куарусёнэ ортчозы. Ижкар вӧзысь Сарапул тракт дурысь кылем-мылемъёсты люкан интыез утялтон «Чистая страна» ӵектос улсын радъямын луоз. Туннэ со сярысь пресс-конференциын ивортӥз инкуазез утёнъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Нестеров. Проект чакламын куинь арлы, огъя дуныз 128 миллион манет. Туэ отчы 52,5 миллион манет кутэмын луоз федерал бюджетысь, но 25 миллионэз элькунлэн коньдэтысьтыз. Александр Нестеров верамъя, «Чистая страна» ӵектосэ шедён понна ужкагазъёс дасямын ни Якшур-Бӧдьялась свалкая. Озьы ик уж мынэ Сарапул каръя но Пичи Пургая. Александр Нестеровлэн верамезъя, ӵектосэ нимаз соос кутэмын уз луэ. Сыӵе проектлэн куронъёсыз. Но огазеяса луонлыкъёс оло кылдозы ик. Оскемзэ вераз инкуазез утёнъя но инкуазь узырлыкъёсъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь. Удмуртиысь заводъёс сярысь тодон-валанзэс муромытыны, соосты син азязы пуктыны быгатозы табере ляб адӟисьёс. Шаерамы суредъёсын но Брайль амалэн гожтэм «Удмуртиысь заводъёс» нимо книга потӥз. Туннэ ляб адӟисьёслэн библиотекаязы соин тодматскон ужрад ортчиз. Кыӵе луэ вылтусэзъя «Лада Веста» автомобиль но кыӵе заводын сое потто? Кыӵе предприятиос вань на шаерамы, маин соос висъясько? Та но трос мукет юанъёслы валэктонъёс шедьтыны луэ выль книгаысь. Та выллем книгаос азьвыл но потылӥзы, но соос мукет удысъёслы сӥземын вал. Та картинкаос, кин копак уг адӟы, соос маялляса киынызы валало, кыӵе тани фонэз предприятилэн, квадрат-а со, треугольник-а, валаны быгатэ. Соос быгато валаны ни, кыӵе машина. Олимпи шудонъёсысь арбериосын туспуктэмъёс лэсьтӥзы но элькун кивалтэтэ вуон сюресэн тодматскизы Дэри ёросысь Якшур школаысь выпускникъёс. Школаез йылпумъясьёсты дуно кузьымен ӟечкылаз Кун Думалэн азьвыл депутатэз Николай Мусалимов. Нылпиос воргоронлэн ас улон сюресэзлы сӥзем аспӧртэм музеяз вуылӥзы. Улон юртаз кылдытэм музейын бичамын ужан вакытысьтыз материалъёс, туспуктэмъёс, пӧртэм улосъёсысь кузьымъёс, данъетъёс. Тунсыко музеен нырысетӥ тодматскисьёс пӧлын вал милям съёмочной группамы но. Музейысь котькуд люкет сюлэм пыртӥм потэмын, шуэ Николай Мусалимов. Тужгес но дуноез семья выжы. Туннэлы Мусалимовъёслэн выжы писпуазы ньыль поколенизы бичамын. Будӥсьёсызлы вань кинэн данъяськыны. Кылсярысь, атаез «За отвагу» медален пусъемын. Мама как раз в годы войны работала в сельсовете секретарём. Вот тоже удостоверение о награждении за доблестный труд в Великой Отечественной войне. Николай Демидович Евдокия Петровна кузпалыныз ньыль пиоссэс будэтӥзы, ваньзы ик спортсменъёс. Было время, когда мы в районных соревнованиях три брата все первые места занимали. Я по старшей группе, Валера среди средних школ, а Володя среди восьмилетних школ. Туннэ со вормонъёссы сярысь верало анай-атайзылы сётэм тау каронъёс. Вӧзаз ик интыяськемын аслаз семьяезлэн историез. Кызьы будӥзы нылпиоссы, шумпоттӥзы спорт удысын вормонъёсынызы. Кылсярысь, Олег Мусалимов футболист, Россия командалэн сборнояз шудӥз. Спортлы музейын тужгес бадӟым инты висъямын. 2014-тӥ арын Сочиын Олимпи шудонъёс дыръя ӵапак Удмуртия Олимпи тылэн эстафетаез усьтӥз. Нырысетӥ номерен бызиз Николай Мусалимов. Вылӥ дунъет сётӥзы, зэмзэ но, тӥни со Удмуртияын со эстафетаын куатьёс самой устоосыз пӧлы пыризы, кытын тужгес но умой организовать карон вал. Соку мон, ну, ушъяськыса но, данъяськыса вераны кулэ, тӥни оргкомитетэн кивалтӥ. Со понна тани Путин Владимир Владимирович мыным грамота сётӥз вал, озьыен ик тани тӥни та медалез, тӥни со, что асьмелэн тау карыса. Удмуртилэн нырысетӥ президентэныз Александр Волковен ӵош 15 ар ужазы. Удмурт АССР-ысь министръёслэн советазы, элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез, Кун Думалэн депутатэз. Егитъёслы вань мае адӟем карыны, шуэ дышетӥсьсы. Малпасько, мынам ведь тоже мае ке гуртын вал. Мон депутат вал татын сельского совета кык созыв. Мон соосты даже номыре но ӧй возьы. И малпасько, ваньмызлы, наверно, сое кулэ вал возьыны. Тае учкыса. Мыным потэ, та туж кулэ нылпиослы, соослэн ведь азьпалаз туж бадӟым сюрессы. Нырысь ик кулэ удмурт нылпиослы, шуэ музейлэн кузёез. Угось туннэ туж ӧжыт асьме элькун кивалтэтын, пӧртэм министерствоосын удмуртъёс. Ас кужымзылы но тодэмзылы осконо, шуэ. Нош кутскыны вань мар бордысен. Обучающий семинар, весь финно-угорский мир, молодёжь здесь у нас проходили в Доме дружбы. Вот такой грант мы выиграли, провели обучение. Наверно, «Шундыберган» вам тоже известно. Это уже давний проект ваш завьяловский. Мынам тӥни отын «Шундыберган» туспуктэмын, отын апае вань. Удмурт кылын дышетӥсе тоже отын ик. Мон, кызьы шуод, ӧй малпа вал соос татын адӟо шуыса. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез но йӧскалык политикая министр луыса тыршемез удмурт калык понна трос сётӥз. Напротив Дома радио по Коммунаров памятник Трокаю Борисову стоит. А макет из гипса мы поставили в Асаново, на родине, в Алнашском районе. Музей нырысь ик пайда мед вайысал асьме удмурт пиналъёсмылы. Люкам материал азьпал сюрессэс быръыны оло юрттэт луоз, шуэ Николай Мусалимов. Якшур школаысь нылпиос нырысетӥ адӟисьёс вал. Али кузё вордскем Сьӧлта ёросысьтыз Югдон школаысь нылпиосты куное ӧтьыны малпа. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Азьланьтӥське «Мынам Удмуртие» радиоын ялэм академи кырӟанъя ӵошатскон. Быдэс гужем ӵоже луэ на академи амалэн быдэстэм кырӟанъёсты вожвылъяськонэ ыстыны. Соос чузъяськозы радиоын, нош мылкыд карисьёс куаразэс сётыны быгатозы тужгес но кельшем кырӟан понна. Ӵошатсконэ пыриськыны мылкыд каризы Ижкарысь искусствоосъя сизьым номеро школаын тыршисьёс но. Лия Бронникова классика амалэн гожтэм крезьгуръёсты яратэ. Со нылашлэсь мылкыдзэ ӝутэ, улон сярысь малпаськытэ. Анай-атаез чектӥзы нылашлы Ижкарысь искусствоосъя сизьыметӥ номеро дышетсконниын быгатонлыкъёссэ волятыны. Почувствовали, что у меня хороший голос, и сказали, что если хочешь, то в музыкальную школу иди. Академ кырӟанлы сӥзем удмурт конкурс сярысь кылыса, нылашъёс отчы пыриськыны малпазы. Академ вокалъя дышетӥсь Екатерина Решетникова пусъе: анай кылын таӵе ӵошатсконъёс туж ӧжыт. Дасяськыны материалъёсын но шугъяськонъёс кылдо. Дышетскон бичетъёс вань, но фортепианной партилы чаклам нотаосты шедьтыны секыт. Милемлы туж кулэ анай кылын вераськыны, кырӟаны, тодыны со кылэз. Соин ик ми кырӟаськом, соин ик ми вераськиськом урокъёсын удмурт кылын, соин ик ми пыраськом со конкурс. Ӵошатсконэ пыриськыны Анатолий Уваровлэн кылъёсызъя гожтэм Юрий Толкачлэсь «Зарни сӥзьыл» кырӟанзэ быръизы. Конкурслы йылпумъянъёс лэсьтэмын луоз сӥзьыл. Вормисе потэм кырӟанъёс чузъяськозы нимысьтыз радъям концертын. Со ортчоз шуркынмон толэзе филармониын. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӝож ивор. Улонысь кошкиз история тодосъя доктор, профессор Галина Никитина. Удмуртлык но тодос понна бадӟым ыштон. Научной ужъёсызъя Галина Аркадьевнаез быдэс дуннеысь учёнойёс тодо но гажало. Галина Никитина — этнограф, история тодосъёсъя доктор, профессор. 1985-тӥ арысен историяя, кылъя но литературая институтын ужаны кутскиз. 2000-тӥ арысен институтлэн кивалтӥсезлэн тодосъя воштӥсез, 2011-тӥысен история эскеронъёсъя ёзэтлэн валтӥсь ӧнерчиез. Галина Аркадьевна котькуд ужзэ пумозяз вуттылӥз. Тодазы ваё ӵош ужам эшъёсыз. Ганег вороссъёсын дыртӥсьтэм кышномурт тодосчи пӧртэм ӧръёсы вутскылӥз. Тодосъя ужъёсыз кунгож сьӧрын но вылӥ дунъямын, статьяосыз пӧртэм кылъёсы берыкъямын. Со туж тодмо луиз собере, со ведь крестьяноведение шуиськом, калык соос туж мур эскериз, солэн берло аръёсы гинэ потӥз солэн выль книгаез, собере Галина Аркадьевна со калык культураез, вашкала культураез но тодэ вал, эскеронъёсыз солэн вал туала этнической процессъёсыз, со туж мур эскериз. Галина Никитина наукалы сӥзем 110-лэсь ятыр ужъёслэн авторзы, соос пӧлын куинь монография. Дышетӥз Удмурт кун университетын этнология но регионоведения кафедраен, кивалтӥз аспирантъёсын, элькун кивалтэтысь архивъёсъя тодослыко кенешлэн комитетэзлэн ёзчиез луыса ужаз, мер ужын тыршиз. Пӧртэм аръёсы Ижысь кар кенешлэн депутатэз, тодос но дышетон удысын ужасьёслэн элькун профсоюззылэн обкомезлэн ёзчиез, удмурт нылкышноослэн элькун кенешсылэн тӧроез, Удмурт кенеш ассоциацилэн исполкомезлэн ёзчиез луыса тыршиз. Со кельтӥз трос аспирантъёс, трос егит тодосчиос ужамын соин ӵош, соин солэн кивалтэмез улсын. Малпасько, солэн пытьыез ноку но уз быры, кылёз кызьы книгаосын но, озьы ик сюлмамын но. Галина Аркадьевна Никитинаез ватозы кыкетӥ инвожое вордскем палъёсаз, Эгра ёросысь Чутырь черкогуртлэн шайвылаз. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тӥ учкиськоды элькунысь иворъёсын адӟытонмес. Москваын ортчем сильтӧл Удмуртие уз вуы, буйгато элькунысь куазез эскерисьёс. Кышкытлыко фронт шаерлэн палэнтӥз ортчоз, но со дыре ик шунытъёсты но возьматыны вазь на. Возьманы. Арня пумозь куазь небытскоз, но бӧрысь нош ик кынтыны быгатоз. Ӵуказе озьы ик интыен-интыен зорылоз, уин 6-5 градус шунтылоз, нош музъем вылын 1 градус кезьытозь кынтылоз на. Нуназе 12-17 градус шуныт луоз. 1-тӥ инвожоысен арня пумозь куазь дырын-дырын зорылоз. Тужгес но зол зоръёс ортчозы нуназе 1-тӥ инвожое но уин 2-тӥ инвожое. Туннэ милям таин ваньмыз. Ӟеч луэ.